Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. InsyaAllah pada hari ini kami akan membincangkan tentang tajuk makalah yang telah diberikan amanah daripada dosen kami, iaitu bertajuk unsur-unsur dalam kewarisan. Hari ini akan dibincangkan oleh saya, iaitu Muhammad Nabil Mihza bin Khairul Nizam, dan sahabat saya iaitu Nurul Amalia. Kita akan pergi ke apa itu unsur-unsur dalam kewarisan. Okey. Hukum warisan Islam sama dengan hukum warisan adat. Terdapat unsur-unsur yang dalam hukum Islam disebut rukun. Adapun unsur-unsur hukum warisan Islam antara lain, yang pertama adalah pewaris ataupun muwaris, iaitu orang yang telah meninggal dunia dan meninggalkan harta warisan. Itu maksud daripada pewaris ataupun muwaris. Dan kedua adalah harta warisan. Harta warisan adalah harta baik berupa harta bergerak, tidak bergerak, dan harta yang tidak maujud seperti hak intelektual, hak cipta dan lain-lain. Itu adalah daripada hak harta warisan. Yang ketiga adalah harta. Okey, sebelum tu kita pergi, harta tersebut dapat dibagikan kepada ahli waris setelah dikurangi biaya-biaya perawatan ataupun pengobatan pewaris, pemakaman, pembayar hutang dan wasiat. Sedangkan unsur yang terakhir adalah ahli waris, iaitu orang yang berhak menerima harta warisan. Pendek kata, harta warisan dapat dibahagikan jika semua kewajipan mewaris telah selesai ditunaikan. Okay, boleh faham sampai situ? Okay, seterusnya kita pergi ke unsur dalam kewarisan dibagi menjadi 3, iaitu yang pertama kita tengok pewaris. Apa itu pewaris? Pewaris ialah seorang yang telah meninggal dunia dan meninggalkan sesuatu yang dapat beralih kepada keluarganya yang masih hidup. Sedangkan apabila seseorang yang meninggal dunia itu tidak meninggalkan sesuatu yang dapat beralih kepada keluarganya yang masih hidup, ia bukan pewaris. Dalam hukum warisan Islam, yang menjadi faktor-faktor warisan adalah kerana hubungan nasab. Yang pertama, kerana hubungan perkahwinan, dan kerana hubungan wala ataupun budak. Kemudian perincian pewaris dalam hukum warisan Islam dapat dilihat dalam ayat Al-Quran dan sunnah Rasulullah SAW, serta dikembangkan dengan ijtihad. Maka dalam hal ini Amir Syarifuddin memberikan perincian pewaris menjadi 4 kelompok. Yang pertama adalah kelompok ayah dan ibu, dan dikembangkan kakek dan nenek terus ke atas. Yang kedua, kelompok anak baik, anak laki-laki dan anak perempuan, dan dikembangkan kepada cucu terus ke bawah. Yang ketiga, kelompok suami isteri. Yang terakhir adalah kelompok saudara dan paman. Okey, yang kedua kita mari pergi ke harta warisan. Apa itu harta warisan? Harta warisan adalah barang atau benda yang ditinggalkan oleh orang yang meninggal dunia yang menjadi hak ahli waris setelah dikurangi untuk kepentingan biaya perawatan jenazah, hutang-hutang dan wasiat. Pengertian ini antara harta peninggalan dengan harta warisan dapat dibedakan. Kiranya apa yang segala bentuk harta itu adalah harta daripada warisan. Senang cerita situlah. Jenis harta kewarisan ada yang berwujud dan ada yang tidak berwujud. Kiranya bentuk, salah satu bentuk tu, bentuk harta warisan tu ada yang wujud, ada yang gaib. Tak nampak. Yang berwujud dalam istilah ekonomi disebut harta aktifal. Harta ini dalam istilah hukum ada 2 macam sifat. Yang pertama adalah harta disebut barang tak bergerak. Artinya barang tersebut tidak dapat dipindahkan. Dan harta yang berupa barang bergerak, artinya harta itu dapat dipindahkan tempatnya, seperti kereta, mobil, daripada bahasa Indonesia mobil, peralatan rumah tangga dan lain sebagainya. Contoh barang yang tak boleh bergerak seperti rumah. Rumah susah kita nak alihkan, jadi itu dikategorikan sebagai barang yang tidak boleh digerakkan, tapi dia harta juga warisan.
Seterusnya, harta peninggalan itu sebelum menjadi harta warisan dan dibagi kepada ahli warisnya harus dilakukan pelbagai tindakan pemurnian agar supaya harta yang menjadi hak orang lain tidak terpakai oleh ahli waris. Sebelum dilakukan pemurnian, harus dilihat dahulu harta peninggalan tersebut. Apakah harta peninggalan itu harta bersama atau harta bawaan? Atau mungkin kedua harta itu menyatu di dalamnya. Sebelum kita tengok nak bahagikan harta tu, kita tengok siasat dulu. Mana datangnya harta ini? Sama ada itu harta bersama ataupun harta bawaan. Okey, yang terakhir kita pergi ahli waris. Ahli waris adalah orang yang mempunyai hak harta warisan yang ditinggalkan oleh seseorang yang telah meninggal dunia. Kemudian orang yang mempunyai hak sebagai ahli waris dalam hukum Islam ada 3 faktor utama. Ada 3 sebab utama. Yang pertama, adanya perkahwinan suami ahli waris, isteri sebaliknya isteri ahli waris suami. Yang kedua, adanya nasab atau hubungan darah. Yang terakhir, wala, orang yang telah memerdekakan budak dan tidak meninggalkan ahli warisnya. Itu adalah 3 faktor dalam menentukan ahli waris. Baiklah, selanjutnya saya akan menjelaskan tentang pembagian dalam ahli waris. Nah, yang pertama ada hubungan garis keturunan ke bawah. Yang dimaksud dengan ahli waris dari garis keturunan ke bawah di sini ialah keturunan pewaris yang terdiri dari anak, cucu, cicit, dan seterusnya ke bawah, baik itu laki-laki maupun perempuan. Nah, ahli waris dalam garis keturunan ke bawah setelah anak yang terdiri dari cucu dan cicit dari anak perempuan. Di kalangan para ahli hukum Islam terjadi beberapa perbedaan pendapat. Perbedaan pendapat ini disebabkan tidak diaturnya dalam ketentuan-ketentuan dalam Al-Quran dan As-Sunnah secara jelas. Dalam pandangan Ahlus Sunnah, garis keturunan ke bawah dari pewaris A, kita contohkan dengan pewaris A, harus laki-laki, tidak boleh perempuan, sehingga cicit atau kita lambangkan dengan D dari pewaris A tersebut seperti dalam gambar Syiah dan Hazarain kedudukannya. Menurut pandangan Ahlus Sunnah itu disebut dengan zawul arham, tidak dapat digantikan kedudukan ibunya atau kita lambangkan dengan C. Sedangkan pandangan Syiah dan Hazarain, cicit atau D dapat mengganti kedudukan orang tuanya. Meskipun orang tuanya itu perempuan, tetap ia berkedudukan sebagai zul qarabat. Nah, yang kedua adalah hubungan garis keturunan ke atas. Hubungan garis keturunan ke atas ialah seorang yang menyebabkan adanya atau melahirkan pewaris atau orang yang telah meninggal dunia. Nah, orang-orang tersebut adalah ayah dan ibu, kakek dan nenek, buyut laki-laki dan perempuan, sampai ke 10 keturunan ke bawah. Nah, keturunan ke atas. Nah, yang ketiga, hubungan garis keturunan ke samping. Nah, garis keturunan ke samping ini ialah anak-anak beserta keturunan dari saudara pewaris itu baik laki-laki maupun saudara perempuan pewaris beserta keturunannya. Nah, ini disebut dengan keponakan pewaris. Dan begitu pula dengan saudara ibu beserta keturunannya. Ini disebut dengan keponakan pewaris. Nah, di samping tersebut termasuk juga saudara laki-laki, baik itu perempuan, ayah pewaris yang disebut dengan paman dan bibi, beserta pula keturunannya dari saudara ibu, baik itu laki-laki maupun perempuan beserta keturunannya. Juga yang disebut dengan bibi itu termasuk juga keturunannya. Nah, sekian dari presentasi makalah dari kelompok 3 tentang unsur kewarisan. Jika ada kata dan kesalahan dalam pengucapan kami mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.